Iya. Ada tadi motor orang sebenarnya ganti bang. Todong ya. Motor dong. Gimana bang? Dulu cekin KTP dan saya cekin balik. Mau udah punya KTP mana? Ada. Langsung lemes. Kau tunjukin kau KTP-nya ada nggak? Belum ada. Mana kok? KTP? Nih KTP kayak gini ya, Pak. Nih KTP nih. Kamu udah punya? Udah. Wah, ya. Tuh. Sikat mana, Bang?